laɣim ya mi na ni nti yɛli ya biɛri shɛli yi ni zaŋ be dundɔŋ ŋɔ ni maa. Yi bi mi ni zaɣ biɛɣu n-nyɛ li, to zuŋɔ ni chɛ ka yi baŋ ni zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Ka ti yili ŋɔ ko m-be fɔŋ ŋɔ ni, yi yɛn gili ti ka ti be di sunsuuni. Ka Naawuni yi sa biɛɣu yi ku nya shee niriba pa goma ŋɔ zuɣu yuuni ti. Zaɣila yiŋ yaa duɣiri bara maa, zaɣila yiŋ yaa duɣiri ka di wuhi wula. Din ʒiya ŋɔ fɔŋ ŋɔ ni asanza niri n-nyɛ ma ka m be fɔŋ ŋɔ ni. Ka n shiri kuli niŋdi yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa. Yi lee filindi ma ŋɔ bee yi duhiri ma mi? Haba, yi bi zɔri ma nambɔɣu. N ʒiriya pam ka yi bi nya li ka tumdi tuun shɛli bee ka niŋdi niŋsim shɛli yi ni niŋdi maa. Dinzuɣu ka n yɛn yɛli ya, n yi kpahim ti nya vuri maa ni yirina paɣ so sani, yɛlimaŋli n ku zooi vi, n ku zooi nambɔɣu, n kul yɛn chɛ ka o mini o bia ka bɛ kuli bɛ yiŋa ni karima. Dinzuɣu n ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri ya m-bala, Yomiya bɛ bɔ. Ami. Ami, bɛ baŋ bɛbu. Ba, a nya yɛtɔɣ shɛli din kul kɔɣiri ka bihiri yili ŋɔ maa zaa maa? Ba mi yuli yɛtɔɣa maa, di ŋmanila m ma Waagashu ka o kala suhu. Wale, ŋun ka n-nyɛ o? N nuu ka a gbaara? Eh? Baŋ biɛbu. N nuu ka a gbaara? Nyimiri ka a deegi a mahalli maa. Awo. Ai bɔri ka mali. Ikma! Ikma! O mi dɔɣi o maa o dagɔrili maa shinkaafa ka o duɣi ni o zaŋ chaŋ nimaani. Di zuɣu a ni kpe nimaani di niŋ ma nyaɣisim pam di chaŋ shɛli kuli ʒiya eh o yina yɛn chaŋ ka a doli o n-ti baŋ lala niri maa man na bi mi o a wumya bee ʒiya mi ka di niŋ kantiŋ ni ma na ka pɔŋ ka o be dinni biɛɣu zaa Ka dundɔŋ yɔnigi vuui. Bambia, a yirim maa. Wai bambia, mi jilima ka o taai maa, chɛ o gbubi bɛ tooni ka a doli. Mo viɛli n-nya. Di saha zaŋ to a ku piigi o bahi tooni ka o zaŋ a mini o chaŋ. Bindirigu ŋɔ ko yɛn bɔ ku ʒiya ka n chaŋ ka kana yaa. N doli chaŋ an gbubi ka ti chaŋ. Ka la ka n suhu m ma. M ma Hussein ti chaŋla shɛli polo. M ma ku tooi ʒi o chaŋ ka che ni ʒi o chaŋ di yɛn zaŋmi ti che o ʒili ka chaŋ. O mi o kɔŋko ni yɛn ʒiya maa mari bi niŋ. Ai, naa zaŋ baŋ biɛbiya ka zino n-nyɛ o. Yi ma o gba yi dan bala. Ka n doli ka ti chaŋ. To a ku chaŋ. O a, zaŋ ya chɛla. Ka chɛla de. Baŋ biɛbu. Yɛli ŋuna a chaŋ yaa. Yi bolo ti. Yi bolo. Baŋ biɛbu, a niŋla baŋ ni m mali yɛlimuɣisigu. Hussein yaa, man ni tooi yɛli ni man baŋ biɛbu m mi nyini Hussein n-gari a ni mi amaŋ shɛm. Paɣa ni ti yu doo ka di nyɛla o yoomi ni o suɣi ni ka ni o zinli zuɣu. Doo maa gɔgaliga di nyɛla paɣa maa gɔgaliga. Doo maa mi nyaɣisim di nyɛla paɣa maa nyaɣisim ka o suhu doo a suhu doo. Hal a ni ʒiya ŋɔ birri n-ka a niŋgbuni ni kaman bambiɛɣu ka n ʒi li. To din mali ma gɔgaligu maa ni labi niŋ a amiliya maa. Gɔgaligi n-nyɛ li zaŋ ti ma. Ka lan tooi mali ma dabiɛm nti na bi niŋ a amiliya ŋɔ maa ka doo yi polo na nti faai ka chaŋ. Na ku lihi ma a ni di ma fiila shɛli. Hussein, ka daa a dihi tabili ni so ni tooi fa ma ka chaŋ ni yurilim shɛli a ni wuhiri ma ŋɔ, ka chɛ ma ni ʒiya ŋɔ, man suhu ni man dihi tabili ni dunia yɛli doo ku tooi lan gbubi ma kaman gbubi ma shɛm maa. Dunia yɛli man bi tɛhi ni so ni tooi yu ma bee so ni tooi wuhi ma yurilim kaman yurilim shɛli a ni zaŋ ti ma ŋɔ. M mi suhu ŋɔ di ku tooi lan yu doo ka dii yu a shɛm maa. Di zuɣu di nyɛla dini yɛn nyɛ a gɔgaliga n-tam di yɛla lala tɛha maa yɛla ka di a bindirigu. Chɛ a zaŋ dirigu na bee? Hussein, that reminds me. Madina ni yɛla ni o vara mi. Ma wari tu. Ah, n bi bɔhi ka ni o vara mi ti. Okay. N chani ŋɔ ni n be soli. Wula ka a kɔŋ ʒiya yaa? N zaŋ a nuhi ayi zaaha gbuna a jira ka a daŋ zaa naai ka chɛ a maa wula? Ŋmaa sabana ti yɛli m ma ni tali niŋ shɛm la. Ŋmaa Naawuni zaŋ o kpaŋsi o doli. Nini ŋɔ sani hal ka Naawuni biɛɣu ti niŋ. Ka ka wula ka a niŋ? To kpuɣi maa maŋa maa mi mi ni din ku ʒi ŋɔ maa ni ni ka o lihiri. Kpaŋkpalim maa so ka bukaata pahila a zuɣu. Nyini nyɛ bidibila bɛ ni bipuɣinsi noli m-bala. To zuɣu kuli kpuɣi maa maŋa a ni kuli yɛn niŋ shɛli kam m baŋ a ni yɛn niŋ shɛm sɔŋ ka a sɔŋ ka chɛ ma ni lihiri fɔŋ ŋɔ ni na voli lan beni, tuun voli beni ka a yɛn tum. Ka wula ka yɛn niŋ? Ah, wula ka a niŋ? Fɔŋ ŋɔ ni tuma lan kani. O tuma ni lan kani ŋɔ maa, a bɔri yaa ni cham du a, a chaŋ du a shɛɣu ni m-bala, koli saha m-bala maa, sokam gbaanimi, a chaŋ a ni nya biɛlifu n-lee zaŋ kuna ti sɔŋ ka chɛ nyini n-kuli bala nyini m-bala. O bi lihiri so ninni pahila nini. To di zuɣu man ni kuli nyɛli shɛm m-bala. A chanila jɔhi a yi chaŋ a ni gbaai shɛli maa a yi kana o gba ku nya suhudoo ka chɛ dini ka a yɛn niŋ m-pahila kɔbu maa. Ni ŋuna m-paɣa a yɛli ŋun bala. A mali chaaji? N ka chaaji. Ni ŋuna chaɣa n-deei n-lihi nya n-nya a lee chaŋ ka m bo liɣiri ti a ka a chaŋ. Waala. Ai, n ku mali kpalaŋ tuhili laasabu. Kpalaŋ tuhili ku niŋ chaaji. Din nyɛ tuhili ŋɔ, a nini chɛla n gba mali tuhili n sani. Man chɛla. A mi lala akara ka a di yɛn ti ma. Yɔn ʒiya yɛri yɛtɔɣa shɛli. Ka kpalaŋ tuhili maa ŋɔ ka liɣiri m-bala. Eh? Ma di mi lahi n kalima suma ka n yiɣisi. O ni ʒiya tɔɣisiri yɛtɔɣa shɛli. Chaɣ n zaŋ ti a ka a zaŋ pahi. M paɣa, Wula? Muɣisigu shɛli n-nahi mali ma yaa. Din nyɛ dini? Nyɛ yi ka chɛ a ŋɔ maa, di kɔŋko n-dihiri ma. Chɛ, n yi ka chɛ ma. Naawuni zuɣu. Zaŋ kpa bo polo, dibu bee nyo? A kɔŋko dundɔŋ ŋɔ ni biɛhigu. Di ka yɛtɔɣ shɛli. Di nyɛla dibu, mama n-di pun mɔndi ka m mi na dira. Yaa wum n ʒiya gabiri ma fiila nima. N gabira fiila bɔ? Ni di kuli nyɛ dibu ŋɔ na a mali sampɔhi din ni tooi bahi ma mɔni. A tam mi. Cham. Oi. Ku chɛli ku chɛ ma a chandi, a ni chaŋ ŋɔ maa, nyin chama kpaŋ maa ka a chaŋ bee ka a chaŋ. Amaa man yini ŋun kɔŋko biɛhigu ŋɔ, di chɛ ka di nyɛla bɔŋ. Ni tooi gbubi m maŋa, man gbubila m maŋa hal ka gbubi a tabili. Naawuni yɛli ma yaa, n ku lan di saha ni kpe nti mali n nɛma. Maan bɛ suŋ bɛ ka n Ni chaŋ zaawuni ni. Lala. To. Chaŋ chaŋ Ka zaawuni taali. ni. Man ni yaari chɛ biɛɣu. Chaŋ chaŋ zaawuni ni. Lala. Ni ŋun mali n shili. Amaa yi niri dagɔra. Yaa niri dagɔra. Niri dagɔra. M paɣa yaa. Ka mali ni keesi. N nyɛrila Aminu Musa o bela biɛhi shɛli ka di muɣisiri ma pam. Di bi tu ka paɣa na bi kuli doo yiŋa ka tooi mali yiko n-duɣiri a yiŋ ti dihiri doo maa. Di be pam Dagbanli ni. A yɛlli n-nyɛ ŋun doo ŋɔ bɛ ku yɛn ti a yɛlli di bi tu. Di zuɣu ka yɛn yɛla duɣiri shɛli n duɣiri li ŋɔ di kanna ti tira zom yi di dibu a bi yi di dibu a ni ti ʒi zuɣubiɛɣu di bi viɛla. To amaa di ni yɛli maa yɛn ni bɔri a mini o zaa biɛhigu zuɣu ka gala n-nyɛ li. Di zuɣu ni yɛli maa ni ka a ti dee ka a ti yɛli ka o wum maa mi ni ŋuna m-bia n-nyɛ o. Ɛhɛɛn m bɔrila a mini o dahi shɛli biɛhigu bee tooni tibu din nyɛ ni di ni yɛla laa maa ka taali n-nyɛ li. Wai! A pun niŋ lala, a pun tooi kpi, a nyɛvuli bi chɛri tooni. Bas a pun bi be n baŋ ni yɛl o shɛm ka di balansira ka bi chɔɣu baŋ ni n yɛla li n gbubila ashili. Ami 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 ami. Mi tuma maa viɛla. To to Naawuni sɔŋ. Ami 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 ka pun nyɛ ma naa. Aliya, n chaŋla daa, m ma mi ni gu maa o bi yɛn kuna zuɣu. Di zo m-bɔri ni a duɣi ka n chaŋ ka kana. Taali ka din ni. N yaa je ni n chaŋ ka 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 a bi duɣi hoo. Hali n deli ya ka duɣibu mi. A ka duɣibu mi maa yi ku mila laa ka bi duɣiri maa. Duɣi ŋɔ a ti ni naari yɛltɔɣa. Maa yi naan duɣi. Di ŋuna n ni chaŋ. N ti yɛn kuna ka a duɣi. Bye bye. Ami pumpɔŋɔ maa niriba yɛn kpi a, m pa niŋ yɛm pam. Ai, pam biɛbu. Ai, baŋ biɛbu. Tawula m-bala. A nini ala? N nini ayi. Ya a nini ala? N nini ayi. Kamina kpe ti ʒini. Ah! Ka bi nya shɛli? A ku bi nya shɛli? N bi nya shɛli. M ma ku zaŋ ti ma laɣiri maa. N kpe daani ti bahi da bimbila shɛŋa din kpalim maa ka bɛ zaŋ li ti ma pahi. Eeh! Ka a sahi di ni taali ka daa a dan a danda. Ah, n ku tooi kpe daani ka a kana. Laabati. N kamina ni ti ti kpe daani ti bahi da lala nɛma because daa bimbila maa n-kpalim ni yi kuna n tooi niŋ zuŋɔ bee biɛɣuni ka ti taɣi yi kuli bee wula. Shaida, wula ka a ti lahi niŋ shɛm maa? A niŋla suhupiɛlli. N niŋya, maa maŋmaŋ pun niŋ, nyam ni ʒiya shɛm ka di maa ni ku niŋ. Dini n-tahili ka n niŋ shɛm maa. N zoya, a zaŋ Naawuni yɛtɔɣa diɛm o. Di ka lahiʒiba ka di nyɛla amiliya maa dali, dindali ka daliri maa yɛn yi polo. Ka yuli m ma, ti daa mi ni like din yuli ŋɔ puli ni ni niŋ amiliya. So di lu suhu ti zaa ku suhi ma. N paɣa, n pa nyɛ suhudoo. Ka pumpɔŋɔ ti chaŋ be bee? Ai to ti di kpɛma ti di danda ba. Paɣa n kpɛ o. N paɣa gaafara. N paɣa gaafara. Mani Farhan. Oh. Marhaba. Bo saha. Yuŋ maa. Yuŋ. Ka sa bi kpahi ma. N sa kumina ka saha chaŋ ka mi dini n gala gɔŋ ka yi chaŋ kpɛ ti dɔŋ ka chaŋ. Ka vom ʒishee ka ti ʒi. Paɣa ni ku yina ŋɔ maa m bee lan kpe duu. Ni wula? Chandi maa m ma sani maa maa mi yɛla pam tahi ma tiŋ maa ni maa ni ku kuna maa di tu ni n chaŋ ti n lihi m ma ninni. M paɣa, m paɣa Naawuni. Naawuni bi mɔŋ ma. N yɛti nya ti tariga. Lala n-nyɛ li. M paɣa. A nuu ni shiri timsa. M ma samli maa, alikauli la. Na dibayi maa m-bala. Yɛn yi chaŋ ŋɔ mi, yɛn zaŋ tum ka o niŋ biɛla biɛla. O zaŋ ŋɔ maa mi samli maa, bee ka o zaŋ ŋɔ mi niŋ biɛla biɛla. Tɔ, m paɣa yaa mi. A mi binshɛɣu sɔhi zaa ni kuli vɔbisi na ka di nyɛ nyini maa ka a saha ka n nyɛ suhudoo. Ni kuna maa lee o. Paɣili. Nyama sɔhi zaa ka miliyɔn dibee yi ni pirigili ka di ku chaɣi ma ŋɔ n ku zaya ka mi giligi ka bi niŋ ma la. Mali ŋɔ maa na, zaŋ ŋɔ maa tima ka n zaŋ yi lala vi maa na a yi labi ka kana ka a lee doli Paɣa, di a saha ka a niŋ ma. N ni ni mo n niŋdi a saha la wula? Zaŋ chaŋ ti yiko ʒi maa ni, ka zuŋɔ ka n kuna ka a ti lihi ka niŋ maa ka di lahi zimsim ma. M bi zim so la wula? Maa yɛtɔɣa maa wuhi lala. Paɣa chaŋ zaŋ chaŋ ti zaŋ ti o ka o yi ʒi maa ni. Di pala n diɛmdi ka a mi laa saha ka niŋ maa. Zaŋ ti ma n gba gba bi diɛmda. Ninvuɣu zaa kaman yɛra maa, Naawuni zuɣu. Farhan, zaŋ ti ma. M paɣa ku tooi zaŋ laɣiri maa ti a. N chaŋ ti zaŋ laɣiri maa n-tim ma, ka kuna ka a yi niŋ lala. Nyini a mi lan diɛmda. M paɣa man gba bi diɛmda m ma. Chaŋ chaŋ ma kana, n kanna. Ti nya ŋarima pam ni niŋ shɛm. Salamu alaikum. Gafara. Mari saɣaya. Asa. Mari saɣaya. N dila kom. Nyama n tiɣi mi. Alaafee ka n ʒina. N di saha la ni yɛn ka ti ni nyaa nyɛri shɛli ni ni nyaŋ ŋɔ maa n paɣiri Naawuni. Asha. Mama mi na asali ŋun nyɛli mi. Ai. O kasa. Niriba kana na na bia ŋɔ na ti ma pɔɣu. Oi, Farhan nyɛbira nyɛma. Yɛlimaŋli a tuzo paɣaba ayi ŋɔ maa bɛ kpa kpaŋ. Domi man daa bi lan mi yili shɛli ni yɛn chɛ ka bahi ti ŋub ma. Bɛ ni daa kpaŋ bɛ maŋa n-ʒiri ŋmaligi li biɛlabiɛla. A bi nya o pahira? O daa gbimi ka garawa lu o zuɣu. Dini n-ti o daŋ maa? Iin! Ka n na ya bi chɛla ka m booi booi halli ka di ti guui miliɔn dibayi maa. Din chɛ a ni daa ŋme a kuŋ na maa, yaa gba ni be a paɣa sani maa, m pa shɛli a zonzo n-gili a ni nyɛ biɛla dee n-sɔŋ ti na ka ti lan chaŋ ti boogi samli ŋɔ. Oi, chɛla bia. M ma, Naawuni zuɣu ni daa wum ni samli dua, fɔla Naawuni daa kɔŋ ni wum. Dindali maa ka m paɣa daa yɛli ma ni n chaŋ Jɔha. Eh? Naɣ zuɣu ni n chaŋ Jɔha. Ka daa chaŋla Jɔha? Man daa bi kpe yiŋa. N daa ku yiɣisi ka o ti ma tuuli ka m bo tuuli pahi ku yiɣisi n chaŋ mi. Man daa bi lan gbe hal ka n chaŋ ti kɔra ka a yɛla be n suhu ni. M ma ni ku kana ŋɔ maa ka yɛtɔɣ valiŋ pam n-nyɛ li. Ŋun ŋun ka tali bi zani. A gbubi zanda. Farhan. Oi, di zaa. Oi! Farhan. Farhan bole bala. Farhan. Farhan. Alasan! Alasan! Wariyatu. Wariyatu. Yimma. A bia daamiliya maa ka n-deei n-yɛ yɛn deei n-yɛla ka ti lee baŋ ti ni yɛn gbaai shɛli asiba ni anariba zaawuni. Eei! Maa mi ka ti yili ŋɔ lan bi nyanda. To, o mi ni bi nyandi ŋɔ maa, ti yi bi baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm lee mɔra ka dabisili maa biɛɣu bahi n-neei. Ti yɛn ʒiya hal ni dabisili maa biɛɣu ti neei. A ni waari ti ti ku di vi, dama saa mi kpɛna ka din tu ni ti niŋ shɛm ka ti bi tooi niŋ li, ka di mi di nyɛla yili yidana n-tu n-su ni o niŋ li, a ni ma tinim di vi maa. Dinzuɣu ka n deei n yɛli ya n yɛla. Nyini mi n-ku nyari yɛlli kam, dama a bia ka ti lee baŋ ti yɛn di n-gbaai shɛm. Zanima. Ti yi yaara mini ti bɔri shɛli kam. Zanima. Ti bɔra ti nyɛla siŋkuriba kɔbiga. Wari tu ni tooi faai. Dondira. Mua maa ni, kpangu maa ni, n kula yi maa. Nyaɣisim n ʒi shee shɛli ka m bi chana. N yi chani shɛli nyin yɛn yaa ka n doli. Mali n ka chɛ o. Nyin yɛn yaa ka n doli, nyin doli. Chani kpɛ duu ka chɛ o. Ami, A chɛ jilima maa gba ni niŋmi jilima niŋ o niŋgbuna. N niŋ jilimbo, jilimbo, jilimbɔɣu nyin tima. Jilimbo ka a tima. N kuli chɛ a. Chɛma shɛli ka n di yɛn chɛ o. Ka a zaŋ a hali yɔŋɔ. O nyaɣirimi ka a lari ma n yɛn chɛ shɛli. Man ʒi shee, man be kpɛ ŋɔ kpaan kpa ka. Nyini a bi fo a doli. Kirita. A. Wai, wale tu. N mi na n bala yili ŋɔ. A gbe yili ŋɔ zuŋɔ nyin bɔhim ma. Nyaaga a tuuli m-bala ka n nya a nyari shɛli a ni nya a maa ka ti ni bɔŋɔ taritibu ma ni aluwa n-kariti tinima n-ŋubiri ka bɛ yiɣisiri maa man yi kuli ŋubi a yɛn doli a dooshee ni nya a nyari shɛli ŋɔ yi pa ti lahi nya a ni wɔba buɣim din gari ni niŋ a binshɛɣu biɛli ka na niŋ a maa kpiɔŋ ban gara gba bi niŋ ma binshɛɣu bɛ ti yɛri nyini ni pa ti lahi nya a ni nini ayi a ni nya ni yɛn tuma tuun shɛli ka n kuli ŋuba ka a tooi yiɣisi n kana ti sani dundoli ni to lahi labima na ka a nya ni yɛn tuma tuun shɛli. Hafiz, kawla ka Amiliya maa dabisi maa maa ti m-paai ka a na wum maa ni. A mi bi n-deei m bi gbaagi a lahibali. Din che ka a bi wum yɛtɔɣa shɛli n noli ni ŋɔ. Naam. N di bɔri ni yɛla pam libigi. Da. N di bɔri ni yɛl shɛŋa beni ka di nyɛla din libigi. Ka che a ni ti pun ʒiya saha shɛli ŋɔ. Amiliya maa na, Naawuni gaafara m-pun di o. Wa. A mi a ni kooliri ma ka m bi kɔɣiri. To mini na kɔhi maa ni bela nahu maa gbaabu shee. Oi. O ti nini moya pam. Dɔɣi moya, yi moya. Hali gba n lan dala shinkaafa kpalansi maa dibaanahi. Hali gba n diri ni yɛn yɛlimi yi a yɛn da shinkaafa maa ka a baŋ ni di so ka a ti lan dali ka di niŋ. Huwa Hafizu. Hafizu. A duma di shiri libigi maa. A di libigi maa. A moya, a moya, a moya. Hali gba ɛhɛn. Zuɣusaa zuɣusaa ka n ku yiɣisi kana ŋɔ. N di yɛn zaŋla laɣ shɛli na ti ti a ka di ku be a sani. Kaman zaŋ chaŋ yɛlibibihi shɛŋa beni a ni yɛn niŋ ka di nyɛla din ka a ni Ai, Hafiz gba yaa, laɣ bɔ n-lan bɔŋɔ. Ai, a nya ŋɔ, n nya nahu, n nya shinkaafa kpalansi anahi. Ka a lahi bo laɣiri pahi. Ai, laɣiri maa ŋuna ti deei ya, n niŋ yɛda. Laɣiri maa ŋuna n niŋ yɛda. Amaa yɛla beni o. Ai, ma, maa mi, a ku da nahu mini shinkaafa kpalansi maa, maa naala m-bia maa. A gba ni kɔni yɛli maa ni naa kpe yi ku noo ŋmaa daa. A noo goli la noo goli chɛɣu. Di kpa shɛba a niŋ ma shɛba man ti yɛli ni shee ka n din gari la. Maa mi ma yi ti yɛn niŋ ŋɔ a ba naa ku mi bɛ gu pam. La. To na dress ti jɛ bia ka ti ti alaafee. Masha Allah. Taali nyɛ a dini, taali bi kan tuma, a ba m-paɣa, m mini taali. Paɣa n-niŋ a, paɣa n taali nyɛ a dini. Nyaaŋa, nyama kpi kpi. A yaa ku tooi bɔhi bia ka bɔhiri biɛla. Hal a ni daa nya ʒiya binshɛŋa a bi tooi bɔbi ma ka ti yɛn bɔbi ma zuɣu. Ka ti yɛn bɔbi ma zuɣu. A yaa ku tooi bɔhi biɛri ka yɛn naan bɔhi biɛri. Ni o taali, a mi a taali kpi. Baŋ biɛbu yi biɛɣu biɛɣu bi chɛ goli di daamina maa biɛɣu nii dinzuɣu ka ti goliya maa yi kana saha ti mi ya ni gbaai din tu ni ti bo binshɛŋa zaaha ti ya di saha mi maa biɛɣu yi ti pali ka yɛtɔɣa bibihi lan kani maa mi nimmohi beni pam dinzuɣu ka ti ku boliya maa. Ka o ni kuli yɛli ni shɛm maa, maa mi dundɔŋ ŋɔ puuni pressure ti yɛn beni ka yi gba sani pressure beni. Dinzuɣu dundɔŋ ŋɔ pressure yi yɛn beni ka yi gba sani maa pressure yɛn pahi ti zuɣu maa mi di bi baŋda ti nyɛ ti yɛn nyɔrila taba di mi di bi tula. Dinzuɣu ti gbami yi ti bo di 5 million n ti pa shɛli din tabi chɛ ka yɛla maa dii bi viɛnyɛla zuɣu bɛ ka a Ma to ku gbaali shɛm maa la ka. 5 million ŋɔ mari pɔra. Pɔra n-la. Di pɔra. Ti ku zaŋ 5 million ŋɔ kpe di bɛn da binshɛɣu ka di naai. Nyɛli. Aba, yi niŋ niŋ bala bala a ni yɛla yɛla maa zooya. Ka di lan nyɛla 5 million maa puuni ka shinkaafa yɛn yina di ni bee? N ŋɔya ti ni yɛn niŋ shɛm miliɔn dibaanu ŋɔ a ŋɔ gubi yɛli ti ni pii shinkaafa kpalim bihi maa pahi bee wula? Kpalim bila. kpalaŋ bila. N zaŋ lala 5 million ŋɔ maa ti ti ma, m mi lan yɛn zaŋla lala shinkafa kpalaŋ karili maa pahi di zuɣu. Ti yɛn di zaɣ ba, abba, maa mi ni mali saamba pam. Di saɣiya, di saɣiya. N doli ni yɛn lihi pii ka ŋɔ shinkafa maa kpalaŋ karili maa n-ti ba. Din du biɛla maa. Ɛhɛ, ka din du biɛla maa, last one maa. Taali kani, hali n bɔri shinkaafa wula Naawuni gaafara ti ni ti nya. Di na bi naai gba hoo. Eh? Di na bi naai. Ka nimdi, di puuni ka ti yɛn pii da nimdi. To, a nya bo, di zuɣu ka ti yi chaɣ ti dam boliya maa, ka din ka yɛn yi boli nimdi yuli ŋɔ maa. To, nimdi mini dari, ti nyɛla ban yɛn ti ya nimdi mini dari, di zuɣu di chɛya ka di nyɛ yɛlimaŋsili ti. Dari kani ku chɛya ka yi suhu doya. Abba n zo, maa mi ni o ka laɣiri. Ni sa gba ti naan yi di puuni 1 million tiri. Eh? Wato nyin zo nambɔɣu ŋɔ, di si ka to kuli, n naan yi 1 million tiri. Baŋ biɛbu n ʒiɛla gomshi. Ʒinima. Alaafee. Ma. Amiliya maa ni niŋ nɛma biɛɣu maa di kuli neemi maa. N daa dala chinchini zaŋ chaŋ ti ti teela yoo shi. Amiliya maa dali ka a daa yɛli. Wai, a ba baŋ biɛla, a ʒini ŋɔ yaɣiya ka a lan dari chinchini. Man pun shɛnshɛla n nɛma gba. Baya, maa mi lala dabisa ŋɔ maa din yi ti paai lala binyɛra maa din nyɛ talahi n-ti ma gba din niŋ li. Man pa n di bɔri, n daa pun bɔri ni di lɛbila surprise. Dagbaŋ bɛ ni libgibu. Ni di libigi a. Ka di lee bi mi sar shɛli a ni ti bɔri ni a pa dindali maa, ka yi chɛ ka kana ti yɛli bɔhi ni a mi sar bɔ kala bɔ ka a bɔra ni lee da niŋ chinchini maa? Ni bɔri ko shɛli. A mi ma ka so n-yɛn ni di din daa yi paai suhupiɛlli dali m-bala. Di zuɣu yaa a ku nya ko piɛlli n yɛrila sar piɛlli din kpe. Din kpe. Ka di nyɛ namda piɛlli m-pahi. To a naama. To amaa woi man gba bi chɛ n gba woi kai n gba kpaŋ maŋ ni yi polo a ni baŋ ni a ma yura man ku deela aliwanka tali. Man yɛn zaŋ aliwanka woi n ti puli yili yili shɛli din be kpanjɔɣu ni ka di na bi yooi ka di yina. Man puli yili yili din dali woi a ni baŋ baŋ biɛbu. Naawuni neei ti biɛɣu maa, Naawuni kpa ti ka di paai. To, n-lee mali li sɔŋ yoma. Wai, dindali. Wai, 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 dindali a baŋ ni a ma mi waa gba. Baŋ biɛbu, baŋ biɛbu, wai, a kpaŋ a maŋa. Sɔŋ polo a kpaŋ a maŋa. O kpaŋ o maŋa. A miri la di ku kpalim nyɛ binshɛɣu kam. A miri la ku kpalim nyɛ nachiila ka a kpalim mali niŋda. Ban ʒe n-gula a di bɛ nyɔŋ. Ka yɛn niŋ bee man yɛn niŋ maa? So daa miriya ka a ku vali ʒila bee suuna. A miriya bee suuna. Naawuni so shawara gari a ka mali a bi su a du shɛli tiŋa. Hali ka yɛn yili yili a ni shawara gari a ka mali a bi yili shɛli tiŋa. Ai fiila, an zo amiliya n jo shee da tai. Bɛ bilifu maa a ni niŋ shɛm a yɛn namdi n ka niŋ wula? Eh? Chɛli firi. Chɛla chɛla ni. Amiliya ko ne niŋ. N kun to daŋa n kun ta daŋa. N chɛli. Shaa noli maa. N chɛli A baali n kun ta daŋa. Ka chɛ nyam. A ni nya. Wa tingbani lana dunia lana a dunia lana pun tooi daŋ ka a nya to man di zɔrila vi n paai ʒi n ninni ka a a niŋdi ba a pun tooi daŋ a ni pun ti a mini a ma daŋa ba ka bi ku sami gbaai ka a a a ka jilima ni daadam chɛma chɛm ka ti kpi chɛma N daa yi ti ko n chaŋ ma ka a ti n kuro. Chɛma chɛma chɛm ka ti kpi chɛma Amiliya n na bi ʒe. Foma foma. A bi nya o ma ni zaya chaŋ chinchini. Mabiyota alaafee ka n dee kana maa n dee n bia ka ti yɛn niŋ amiliya ka n dee yɛn dee n kana ti paaga Naawuni zaŋ ti nyɛvuya paai dindali. Ka a daa ti a suui kom ti ti. Ah, ma ŋɔri ŋɔ yɛli bihi m-bala maa, nir ni o tuma. A nir ni o tuma mi. Ka yɛn yɛn kuna ti paagi to maa a pun mi din be Din nyɛ shɛm. To din be din tahi ma na m-bala. A ŋɔ yɛtɔɣa. Ka n doli tɛha n yɛn yɛla li sochira zuɣu di be gala n yɛn yili kpuɣi na tiŋ kpɛna n-ti tuɣisa ka a wum n tɛha di jilima ni gari n yɛla li sochira zuɣu. Yɛli kpeeni yɛli chɔɣu ŋɔ n-nyɛ li. Laaba taŋuna. Ka taali. To. Ka taali ku chɛli jɛlima. To. Ku chɛli jɛlima. To. Ka ŋun nyaɣisi. To. Chɛli tima. To. To. Nyɛviya Naawuni dee tim ti nyɛvili ni alaafee ka din dali paai. Dindali yi ku duhi a ŋɔ, A ganshee ka bo bo ka lama ma Naawuni nyɛviya paai. Amin amin amin. Yɛltɔɣa bilifu ŋɔ ka a ku zaŋ di yɛla bɔbi a maŋ lala. chichini maa tiba. Wai! N ti wula! Bambiɛbu! Bambiɛbu! N tila wula n tubu. Tasiba fo kai! Bambiɛbu! Binshɛɣu bi ŋmali o. Wai, kutogi shishawa ne. N tiri ma sɔŋ ba nambo. Bambiɛbu! Ni togi shishawa ne. Wula ka yɛn nyɛ ti yɛ? Wula ka yɛn nyɛ ti tɔsi Ni wula, wula m-bala, ko ko m-bala. Ni wula. Ni baŋdiɛm, ni wula. Baŋdiɛm, baŋdiɛm, ka di nyɛla wula. Baŋdiɛm, wai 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 bala. Wai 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 bala. Wai Yɛlli kam yi niŋ a ku zaŋla suɣuri ti ka ti ni niŋ shɛm chɛ ka ti chɛli jɛli Naawuni Naawuni ni bɔri shɛm m-bala hali gba Hussein hali gba din niŋ hali ni zuŋɔ a na bi lan di bindirigu bahi a maŋa wula ka a bɔri ni ti niŋ chɛ ka ti chɛli jɛli Naawuni Naawuni ni bɔri li shɛm m-bala. Ka daa di shee nyɛla nyini wula ka a yɛn niŋ? Di yɛn nyini ka laa yɛlli maa paagi wula ka a yɛn niŋ? N shiri ku niŋ amiliya ka di ʒiya kulisi n ya paɣa ŋɔ na ka bɛ ti kulisiri o mi na ni zaɣ kpiɛŋ. Di yɛn nyini wula ka di yɛn be a? N-ŋɔya Hussein, Hussein, n-ŋɔya n mi ni di nyu o ti. A baŋ la, to di mi ni nyu o ti maa, shee ti chɛlimi ti Naawuni. Hal a yi lihi man naan yɛli ni mani ka Naawuni dahim pam gari nyini. Lihimi ban biɛbu limo daa be ma shɛm. Yɛli muɣisigu shɛli daa na ʒini lan paai ma. A nya o, n zaŋ chɛ ti chɛ ti Naawuni. Naawuni baŋ biɛbu ni yɛli ni o yu ma maa kpe ka o yɛn zali ma. Naawuni bɔri shɛm bala. Yɛli o ma ŋuna ku tooi shini li. Ka wula ka a yɛn, a bi chɛ ti Naawuni wula ka a yɛn niŋ? Eh? Bɛ mali a niŋ shɛm. Ni karo naba. Oi! Hussein, Hussein di lan yɛlila a yɛltɔɣa. Di lan kpaŋ suɣulo di lan yɛlila a yɛltɔɣa. Zaŋmi a zuɣu tirili ka lihi nina ni nyɛ Lihi ma, m mini o ni bɛ ti zuŋɔ yuma la. Ti zuŋɔ yuma ala. Hussein. Ka m mini o ti yɛn laɣim luɣ yiŋga, ka nyɛla dindali maa ka ti lan yɛn goli. Foma, m bɔri ni m bɔhi a, yuma ala ka m mina zaŋ yiɣisina? Kul zaŋ a zuɣu tiri lihi, m mina ni nyɛ bihi yiɣisina, di yuma ala m-bɔŋɔ. Oo, ka daa a gba yi woligi chaŋ n-dol o ka chɛ ma, wula ka man yɛn niŋ? N zuɣu chaŋ ti chɛ n-ti Naawuni, Naawuni ni bɔri li shɛm m-bala. A nyɛla o. A ba baŋ biɛɣu, ka daa lahi kpe kaaya zali ma. A ka lahi ka tiri a tɔɣisi. Naawuni yiko m-bala. Chaŋ ti chɛ n-ti Naawuni, Naawuni mi o. Naawuni ni bɔri shɛli n-niŋ. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Hey, Yisma! Yisma, Yisma! Yisma, gumma! Farhan bi kpi! Farhan o bi kpi! Gumma, gumma! Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Dama yiri dashi yuri anabiya oh yeah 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 oh yeah yeah oh yeah yeah yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah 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 oh yeah yuri oh yeah oh yeah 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 oh yeah yuri oh yeah oh yeah yeah yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Nyama musabana nambela zawariba sabana nabiya nambela zawariba tama yako tashiya yuriye sankarabia oh yeah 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 oh yeah yuri oh yeah oh yeah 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 Nzima bachi Uchi oh yeah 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 oh yeah yeah yeah. Farhan batuni ku kuri shali ma. Kuchama ka Farhan tisanta Qur'ani yindale. Kuchama tu Farhan yindale. Mzee, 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 Mzee Farhan ka yasma anu be. Farhan bitu. Farhan ban. Mani jɛ ŋɔ ɛ. Chale. Sɛ sɛ ŋɔ chaŋ na yi. Alasa. Wai. Farhan. Da wani ti Farhan ya filika da lemu kan. Ne taa na. Ne taa na. A tuma de ŋmɛ. Alasa mami. A tuma de ŋmɛ. Chale. Sɛ sɛ chaŋ na. Alasa. An yɛrɛ n kɛra n kɛra. Alasa. Alasa. Tamlan na ka pa naa maa baŋ yɛlli ŋɔ ka a yɛlimaŋli n shiri nyɛla yɛlli ŋɔ din dee yi nyɛ yɛlimaŋli ti tamlan naa n suhurila nyini daa maa ni a che ka bipuɣiŋga ŋɔ chaŋ ti doli ka o niŋgbuna maai daadam ti kani ka a ti ʒiya a bi yɛn wum yɛltɔɣa shɛli a ku yɛn wum yɛltɔɣa shɛli din saɣindi suhu n-lan beni n Duuma Naawuni n lee nyɛla nyin naa maa yi ko n-nyɛ li n che ka bia ŋɔ chaŋ ti dɔni ka o ni maai di mi nyɛla salinima tuma n-nyɛ li n Duuma la Naawuni n zaŋ yɛlli kam niŋ a nuu ni pa nyini maa n bi nya ŋun yɛn tooi tooi li a ti tamla naa to n zaŋ yɛlli kam jɛli nyin naa maa. Oi. Ma. Chɛba n niŋ yɛda n niŋ yɛda chɛba. Naawuni na ti tamla naa chɛ ka m bia ŋɔ chaŋ ti dɔri ka o niŋgbuna maagi. Wai! Sɔri bɔn lee muɣisa a pa ninsal maŋli bɔn lee tahali ka a kpi ka kɔŋ to ka yɛn na ŋɔ ti saha e ti yina niŋ kaai n nyɛra mi bɔn lee chɛ ka a kɔŋ to N yaba chirisi bin chirisi ma n yaba buɣum n noo ma buɣum maa mi ka maabu duɣu shee maa bi viɛla n ku tooi dɔni ka a ni tooi wuhi ma ninvuɣu so ŋun chirisa maa n yaba n maŋmaŋ di suhuri bɔrili domi o yaa nyaŋ ma. A yi ni gari tooni ka ti chaŋ ka n ti wahi ŋun niŋ ma lala n yaba. Di daa niŋ ma nyaɣisim pam n naan wahi a. Cham ka ti chaŋ. Chama. N yaba. Cham ka ti chaŋ. Bɔlli chi ka a po ni ya ŋɔ bibili kam nyɛvili yɛn dabigi di bela a nuu ni. A so tiŋ maa di bi kpira, di moorila buɣim paara. Bɔ ka o niŋ ka a yo ka bɛ niŋ Bukpahi kurili, bukpahi kurili, bukpahi kurili, a mi ma ka n mi a. Di chɛ ka a yiŋ ʒiɛri mi ŋ-ŋmaɣinda, ka a kpe yili shɛli ni a ti nya bɛ ʒe m-mi ma. Yoma ka a zaŋ o labi a mi ni a bela nɔtali ŋɔ ni, a yɛlli kam bela nɔtali ŋɔ ni. Di chɛ ka shɛli ti niŋ ka ti galim taba, ka a mi bɔri din yɛn niŋ maa, nyin chɛ ka di niŋ. Ka a baligi bukaatali. N yaba, n yaba. Zom Naawuni, fa ma bahi Naawuni zuɣu. Nyaaga. A yi ni labi nti doli nyin labi ma, ka a mi ku chaŋ nyin kamina nti niŋ a yɛn niŋ binshɛɣu maa. N ku tooi doli. Tɔ niŋmi a yɛn niŋ shɛli kamina. Hussein, kamina ka ti chaŋ ti wuhi yuri. Dang, dang. Kamina ka ti chaŋ ti wuhi yuri. Dang. Bayan yuri ka o kana ka ti chaŋ ti wuhi yuri. Kamina. Bayan ma. Kaula kan bondi yuri kana ka ti chaŋ ti wuhi yuri ki gbubi shɛm maa. Bayan yuri ka ti chaŋ ti wuhi yuri. Hussein. Bayan ma. Hussein. Hussein. Bayan ma. Bayo. Bayan ma ka ba bɛ chaŋ ti wuhi yuri. Hussein. Bayan ma ka. Dang. A nya tiŋ ŋɔ, hali tiŋ naa ka n yi ŋubi. Bee ka a yi di ŋubi ka tiŋ ŋɔ lu a noli ni, di naai ma. O labi ti doli o dooshee ka o ni karim maa zaa suɣusuɣusuɣusuɣu bɛ ti yaa baŋ biɛri. nyɛvili yihibu n-ti o. Di zuɣu kpaŋla maŋ ka a nyuri zaa, a mi bi tooi nyuri yɛtɔɣ shɛli ti niŋ nyin mira ka a boli n yuli. Ban biɛbu o ni chaŋ ti doli ka di pala so yɛn kar o. A ku lan nyu o ku mali wari n-naan ma. A ku lan nyu o. Naawuni ni ti gom gom ŋɔ ŋuna nyɛla ŋun binshɛɣu abili n-naan ma. Tɔ, puhi nyaŋ ya. Sana. Ye ye bolo na mi. Ibo bolo tana. Ni wolo ka. Man bombe. No. De man bombe. Tana se. Ana tu ma. Betai. Mana la yisa. Yarla. Ni yisa ka zaran chira. Yarla. Na shama ni nyɛri ko nima. Yuŋ maa mini m ma ni m ba suhu mali hali biɛɣu ŋɔ ti neegi. Yarla. Yarla. Ka m biɛri kpira. Di zaa mi nyɛ doo Ti zaŋ Asana mini Aisha niŋ a nuu ni. Mari jala, mari zanga. Zuya ŋɔ ha ni n biɛhi n chiya maa. Naawuni mi yi chɛ ma ka n kpaŋ. Falillahi alhamdu. Ma ka ŋun nyɛla ni ŋun zani n-kpira. Daa kani a zaŋ ma chaŋ buɣili ni. Mbara le na kai kai. Mbɛli niŋdi la. Mbɛli. Man gbara le na Farhan. Ŋun be ti biɛhi shɛli. Dinzuɣu ka n gbara ti zaŋ chaŋ buɣi shɛli ti ni daa chaŋ ŋɔ maa. Di nyaaŋa m bɛli ti ni pam mbɛli. Maa mi daa nyɛ. Mbɛli. Ma voya tuma niŋdi la ma. Mbɛli. Ma ma ma. Mbɛli. Ma ma. Mbɛli. Ma ma. Farhan, ka buya muɣisa ka ti fo n-ʒiya la? Amza, yɛla n-gari ma kaman ʒiya ŋɔ. Ma ni pa ʒiya, man pirimi ʒiya ŋɔ. Ti ni nyɛ dini? Bambala mi ni gbaagi shɛm. N daa ti nyɛvili maa, man mɔŋ n-chɛ kaafin ka n ti yɛn miri o, o malila o so shɛli n ti kuli miri o pihirimi ma bahi. Ka wula ka a yɛn niŋ? Bambala mi ni yɛn niŋ shɛm. A sɔɣi ka o mali pihira a nuu. O biɛɣu yi pali, ti nyo. Ti tam ni daa yɛli ya ŋun kuli tim a ʒim nima, ni daa tim n gba ʒim. O biɛɣu maa yi ti pali, ka so yɛn yo. Amaa a ni zuŋɔ yiri shɛli maa ni yina ŋɔ, ya ŋɔ nachimbihi shɛba ni paɣisaribihi shɛba ban zaɣisi kom ka gindi yɔŋ ni bɛ nya ka ni law bɛ yibina kaman yi ni zuŋɔ dabisili maa. N kana ka yi chaŋ ti nya m-puhi ma Seena ka sɔŋ o tuma. Ni biɛɣu n-nyɛ o bia maa daamiliya maa. Amaa n yɛli ni a kana nti mali ma asaɣisi doo, doo di pa taali. O yɛli ni a kana nti mali ma asaɣisi ni biɛɣu ni nyɛ a ma Fiseena bia daamiliya n-yina ka ti chaŋ. Di pa taali, di palila asaɣisi ka yi yiɣi o nima ka yi kpalim maani ma. N kɔŋko n-dɔɣiri ka di kpira, n ko dɔɣiri ka di kpira, to di pa taali. N zaŋ yɛlli kam ti Naawuni. Di pa taali. Yi kpe o kpalim maani maa n-saɣisi a shiri yiɣi o nima laa ka yi be, eh, di viɛla. Oo, ka kani ka bi paai ba ka yɛli waari etu. Eh, m bi mi ni a ba zaŋdi o nangbani n naai waari etu tɔri pa taali. M bi mi ni a ba zaŋdi o nangbani naai waari etu yini. Di ka ba taali chɛma, chɛma. Taali nyɛla din ni yo. Eh, kaman binshɛɣu kam kpali na n-saɣisi yawa tiŋgbani ni ka a ti tibila ni n-kana ka ti chaŋ amiliya ti sooi amiliya dini, amiliya dini yaɣa ma zali, amiliya dini ni wula. Hussein, daa lan daa yi na bɔri ma maa shiri ka a daa ŋmari ma maa fa. Hussein, a zo ka n kɔŋ n nyɛvili, ka ninsalinim ti yɛn waligim mi na ka a doli ba. Hussein, a bi mi ni bɛ yi su a mɔɣu maa, a ku tooi lan miri a. Hussein, a yi saɣisi ka su mɔɣu maa, n ku niŋ a yɛda, n ku chɛ a taali, amaa yi ti paai ma na ti ni zani Naawuni sani. Hussein! Hussein gari ka ti chaŋ! Hussein ti chana! Hussein gari ka ti chaŋ ti chana! Hikima, m mini a baŋ ti a ba ti zamla yɛtɔɣ shɛli ka mi je ni di ti nyɛ a saani. Ti yɛn zaŋmi ti a biɛli yidan maa baŋ biɛbu o yidan maa. Ti yɛn niŋ a la amiliya tuma. Ka bɛn deei ma. Ŋun lee ku deegi a? Din yɛn bela yi dan maa. Ah, a bi wum ni yɛn mini a ba ti pini naai la di yɛtɔɣa? Bɛn deegi a bee? Hal ti ni gbaai li gba, eei, baŋ biɛbu lee chɛ maa. Ma shɛli bi pii din ni, din ka di yɛn zaŋ niŋ yuŋ maa n-sa kpi o ma duu ti kpuɣi li n-zaŋ duu ŋɔ ni. Di zuɣu bɛ bee lan yo a saraachi, bɛ mi bee lan kahim o ʒim, din ka di yɛn zaŋ galisi niŋ a n-zaŋ a ti o yidan maa. Di zuɣu ka n yi chɛ ka n yɛla, di so ka a bi mi di yɛla. A kaya! Naanzu to ku moli ma man yɛla m ma di lan di saha moli ma a ku ya ka zo kam ŋun ti ni o mi a daamle yɛtɔɣa nyin yɛli mo nyin ku niŋ li mo a zoni maa so kam yi buha a zoni maa do a bɛ yi dani maa yaa nyɛ ni ŋun ka bɛ yɛn niŋ amiliya zaŋ ti maa ka di ka yɛtɔɣa shɛli maa Amiliya maa dali ni bɛ kuriti namda jɔhirigu ni bɔhindi piribu. Daa kuli n di m maŋa ma ka nyini bi suhuri n naan suhili kpa. Hussein. Hussein. Kara bia din niŋ ka n di bi kpi, o yurilim kpe ka tiri yɛn wuhira. Pam! Bambiɛbu. Salim vaɣu. Bambiɛbu. Yirilim. Sani ya Salma yo. Hussein. Hussein. Hai ka wahala bihi ka a titi. Ismail sun ka tukuli. Nyama. Ismail. Bayo. Hussein. Ismail. Nyama. Hussein. Di doli ba. Doli ba ni bi bahi. Zaŋ yo bahi. Yi bi wum bam biɛbu ni yɛli maa. Nyinjɔɣu Isma. Isma. Bam biɛbu ni bahi ya maa. Isma. A bi chɛ noya din pua ka zaŋ Jama. Zaŋ yo bahi. Hussein. Di Yi doli wum ba. bam biɛbu ni yɛli ni zaŋ ya ma bahi. Hussein. Jama. Hussein di chaŋ. Hussein. Bam biɛbu. Na. Eh. Ba mi saɣari ka n ko n ka a yina na o a yina na. Ana mi nyɛ tiŋgbani maa yaɣa shɛli saɣari ka a kura nyinsa duɣu ka kuli zaŋ tim o nuu bi buɣa zaŋ tima ni niŋ di koli. Baba. That's fine. Na. Na. Eh, gwam biɛni. A ku fooi bola biɛla. O ti boli ma maa. Oh. Din kan kana n tum. Eh, ai. Ban boli ŋɔ yaŋa pam. N ku ku ʒiya ka n ku kpe ti boli a maa. N mini o boligu n sa ku bala maa gba. Ya. Eh. Na ti sa ku de ti sa ku ʒini ni zamzam. Ti de ti dapali maa n daa kani maa. N yɛrila ti bia maa. To, Naawuni zuɣu ka di muɣisi ma hali n yi ku lan nya nachimbila ŋɔ, di niŋdi ma la yoli. Di kul yibilisi n-kul bala gba. Bebo? To ka n dee m mini. Niriba n-ku shɛli m-bala. M ba. Niriba yi nyɛ ti yaɣi. Ka m mini Ka o ŋmaligi dee. ma lala ŋmaligu maa, o zaŋmi n-kpe o zuɣu puuni n-zaŋ. Wayo, nambɔɣu! Ka m mini duu lan sa kul zamzamli ka o sa tim na maa. N ti dee ti ni zaŋ hikima n-di lee zaŋ ti a, ka ti ti dee a ti niŋ o amiliya zaŋ n-ti ti bidibbil maa. Dama o yɛli maa ni be shɛm ŋɔ maa, di ti ni ti kpe yɔɣu, ti yi daŋ gooi li, di naan ku sooi m-ba. Ɛhɛɛn, to ka ti sa gbaai li ka o yɛn ni o ni timla ti dee m-bola ka gbuliga di tibili. Ɛɛn. Domi yi kuhira ka a kana ti ʒini tam ka taali ŋɔ. O bɔrimi ka o kana n-ti zani tam maa. A ni kuhi maa, so lan ʒila sambani ni n-lara. Bɛ nyɛla ban shɛba suhupiɛlli. To, di saha ti yi ŋmaai kumsi maa ka din bala, o mi ti zo n-di pun bala. Di saha man mi ni gbaai ŋɔ maa yaa m-ba. Di bi lan ʒiya ni di niŋ yɛl gɔlagɔla, di kahi leefie niŋ nyaɣimanyaɣima binshɛɣukam. O biɛli leefie maa o ni kani ka chɛ li maa, di bi kɔŋ di beni. Di zuɣu di yi zaŋ o biɛli leefie maa galisi n-lo amiliya maa, n-lee zaŋ ti a ka a zaŋ tuui. N to lala ka m mini n yili dansa gbaai ti ku o dee o yi maa. Saawara maa kala. To. Saawara suŋ m-bala. To. Dom daa din be tuya ka a mali tɛhi ti. To. Di bi ti ka daa zaŋ mali tɛhi ti. To tɛhi ti maa m-bala. Ɛɛ n gba ni kuli ti dɔni tɛhi n-nyɛ kuri n-tuma. Ya di nyɛ shɛli. N gbaai di nyɛ shɛli. A gba shɛli kam yaa m-ba nyin ku chɛ ka di paai ma ni yɛlo yi paai ma ni yɛlo tɔ. Ni o ku kamina ni ti puhi ti di ti ninsabiga ka ti zani o soli ha, dama di ninkubo yi dii kana ŋ-ŋɔ ka a yɛn tuɣi o. Hussein, ka daa lahi kpe ka a ku ʒiya asiba zaa ka n gbaagi a shee bɔbu larigi n kani ka m bi lihi hal ka woligu ti kpaŋsi hal ka yuŋ ti zili Hussein ka a kana kpe a ko ti m baɣaya ŋɔ Oi! Hussein, kulima. Yiɣisima, yiɣisim ka ti kuli. Yiɣisim ka ti kuli ka amiliya ŋɔ ti lu ka n nya tiba kpa tikpara. Domin moli sunsuuni ŋɔ zaa dabili kani ka m bi yɛl o amiliya ŋɔ yɛltɔɣa. Ango baa ka amiliya lɔra, m bi nya ango. Ka daa lahi niŋ binshɛɣu maa di bi saɣi. A lahi kamina ti tuui so paɣir a. To a suhuyubu maa di bee n-niŋ. Man ku lahi niŋ so waɣa, yiɣisima, yiɣisim ka ti kuli. Zaŋm o bahi. O gbaagi a chɛri la. Oi, mba. Sɔŋ maa, ti sa nya o. Yɛtɔɣa. Ti mi sa nya o gbaabu sa niŋ ti mi tɔbu. Hali ŋmɛri shɛŋa sa ti ŋmɛri ti mi nimaani ka ti bi baŋdi soli. Dinzuɣu ka n kuna ni n ti bo nachimba ka ti labi nti gbaagi o kuna. Dinzuɣu a bi nya ni ku yira n ku chani m bari nyin pahi n suɣilo yaa be yiŋa ti ni zaŋ o na Naawuni saɣi. Ti ni zaŋ o na m ba. Zuɣu ku be yiŋa ti ni zaŋ o na yaa. N yɛn chaŋ ti laɣisi nachimba maa ka ti chaŋ ti nya ti ni yɛn niŋ shɛm deei. Tɔ! Ni ŋɔ ha m ba ti ku doli ha ka n deei. Hussein. Hussein. Mani pa tu na labi yiŋa bee? A kuli? Di chɛ ka n chaŋ ti da nɛma ti a na ka a di tahi ka a kuli bee? Ka chɛ a nɛma ŋɔ maa daɣiya pam di bi tu ni a zaŋ li labi yiŋa. Amina? Wai Hussein? Hussein? To dama yaa a nya a yi bi labi yiŋa ni bɔri binshɛɣu maa di ku niŋ tiba. Bɔri ni a labila yiŋa ka n suhu yuri m maa naani. A wumya? To ʒiya ka n chaŋ ti kana. Di chaŋ shɛli o. N ʒi kpe ŋɔ ka n chaŋ kana paagi a wumya? Di chaŋ shɛli. N kanna yaa. Chɛli n chaŋ ka kana ka bi paagi. N ʒi kpe ŋɔ n kanna yaa. N chaŋ ka nɛma ti a na ka a tahi. Agorum. Na. Naanima dinya suhuri n di chanila gɔrim ka chaaji pooi ma ka n di kana ni n ti suhi ya ka yi sɔŋ ma Naawuni zuɣu. Mabihi, ŋun dabili maa ni o gɔrila gɔrim ka chaaji pooi o ka o kana nti sɔŋ o Naawuni zuɣu. Bee Naawuni zuɣu. be n-dihiri a jirili ŋɔ maa ka mali li sɔɣiri? Eh? A ni zaŋ kotulin shɛli dihiri ŋɔ Waariatu, a ku chɛ ka bɛ nya ti shɛli ti a ka a zaŋ ʒɛri li, di bi so a ni dihiri kotulin shɛli. Do n-dira. Do n-dira. Waariatu man Do n-dira. Naŋgban voya bula ka m bola maa. Di kpɛri n yɛla ni ni gbubi n jirimi dihiri sɔhi zaa ni dali zaa gbubi n jirimi dihira ni n bi gbubi n jirimi dihira din ku shɛhi shɛli din nyɛ dini nyin sonyamo maa a ku tooi ŋubi ma ni ka pa so yɛn nya ka so yɛn nya ka pa so yɛn nya ka yɛn dihiri n bini ka di muɣisira ka n daŋ nya taɣi maa ŋmana ka chɛ ma bia maa mi ka chɛ ma ka n daŋ nya bɛ bi laɣim dɔɣim nina Di chaɣ n yɛla mi ka mala ŋmana n taɣiliri ŋmana puuni ko mira chɛ ka zuŋɔ niŋ a piligu ka niŋ a bahigu ti ti lahi bɔhima bɔhiri shɛli a ni yaagi a noli bɔhima a ti lahi bɔhima bɔhiri shɛli a ni bɔhima maa naan zuɣu a ni baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Chɛli chɛli ka zuŋɔ tura ka a ka a yɛn niŋ shɛm ka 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 yɛn mali niri shiri ka ka ʒiya ni ninvuɣ maŋ a ku nyo maa a ku yɛn ni ninvuɣ maŋ n ʒiya muni tiŋ ŋmana Ti ŋmari kurili ŋun jɛndi bi zaŋ kpɛna ti puhi zuɣu ka doo gari yaa n zaŋ kpɛna ti puhi zuɣu ka o ti niŋ o liiba ka su shɛŋa niŋ a daa.